Kerendahan malik. Saq oneq turun setenge no maiq. Nah, dia. Salah. Masuk. Aduh, tengah sini ya, lain. Sampai betul no. Diri jatuh no. Diri, diri. Lanjutan, Bi. Laut. Manggung lebihan, ya. Manggung lebihan. Lamun A baik, susah juga. Sayang saling kangen. Sayang, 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 sayang. Ulang. Hah? Sayang, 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 sayang. Apa kalimat terakhir coba? Sayan. Sayan saling kangen. Pas. Sayan te saling kangen. Sayan. Sayan te. Sayan te, eh? Oke. Hah? Rombok. Oke. Gila, gila lu. Oke. Ah, sogol juluq. Dia laluq mendie. Coba, coba, kakak, kakak, unin. Coba, coba, kakak, coba, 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 gamaq kakak, gamaq kakak, gamaq kakak sambel kenango. Ya, datar-datar ngono lagi. Astaga, Ismail, kenapa aku? Ya. Balas. Coba, coba, kakak. Coba, coba, kakak. Coba, coba, gamaq kakak sambel genango. Ah, iya, jamaq-jamaq be. Rancak ya. Nah, ya, tamat, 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 tamat. Baru tarik napas, Mas. Nah, ni mic ni. Ni mic ni. Ni mic ni. Baun, baun.